Hambai sini ketangkai tono tidin fungkusang jorawo tiniwo 18 tarik September 2019 salo Hasingawar Baptist Church under Hezamara Baptist Circle SNBT Bishu asuk gizano kotor mano tola dalai lainan bagai mothani adong beba samung klaimani samung klai tonglayo tai a bono khnawi hasing khormotani secretary sini taku Surojit bobo phaima naifika abagi seng teruk nailene samung klaimani sini circle secretary song beba no tongmayo nailai mano ini salo great samung Jisu Kristus bising tike saklonya pres samung klai tonglaimani o bebak no samung klaine ro boni kosto klaimanan do belek khatong mote khaksango sini tisarok boro tongbayo samung klaina bebak no Jisu ni mo ke samung klai tonglaima bani belek hambai oboro bebak samung klainai bebak no mo thani boro gobo sini samung klaina ro belek hambai jodoni samung tongmano phano samung ya koroi kaitoni nok tharo samung tangna bagai phainai rok no jodono no hambai ya pharo Jisuni mungbai belai nai thoka chips rok tisai tonglayo yang kesini dikon khorok ni rok tongo samung khlaina rok no maiseran bagai list rok khlayo tauso jora borok busu sobai ka sagari busuk asung bai tongya 40 paruja borok nai gedi sung nai le na kuino kia shot na nai mote sipai khai asa giza kotor mawo tiri tola dalai relai nai sung nai le mano ne akia bo tabuk seng jagai tongo samung klai nai orke sung malok gari nai mosla rok mothani chakra rok sikla rok okra cherai khanai bebak no samung khlai tongbayo aban bagai hambai Pasri, kumoi, pasri. Belai hambai sini kai tonen tinin pom pungsang zorawo. Sini Hezamara Circle ni bisingo hasingar mo thaklaija. Akasum mo thakotor mau tini. Jotoni samung tomone yakar laiye. Tola floor khaida dalai na hin phailai tani sini circle secretary te mo thani dikon manjaka. Sengbo kisa koklam salena. Asum mo tha kotor koloma tin salsa bai re der baino. Kya khalai to wansu gom rebayan. Je phan tonglai sa phan tonglai rebayan se wansu lai tonglai Gao mo tha tormani lokmani busuk kebeng kosong mo tha lokma hangka 72 feet kebeng hangka 30 feet abo hai gai tini salsa samung paina ni bagai koita jor bajoi manno je dalai ni bagin ndo khaine jeng bara ta sarba ta ni paina dai dalai ni samong hoi ko songti 4 bisi 5 bisi paina se sakal mo thari poito khlaina rong busuk rok borok bangkhana samung khlaitani ini to ang tik exact account ajak ya
cái 45 rok ni lawa hai khoi sing dikot maka pasi ja kaideng tinio samung kobangma tongmani yakarei oro je kaideng seleng haike samung kai tongfaimani borong no ta message kesana musung cái tu ni sele hai ya se sele aboro black katon phego message no nani bagi sepama bagi cái to abono no nayo sing je samung din bugun go sam khainen kathang toma babon bagi na sing kathang toma din sang pangani bagi na gabon bagi na sing je kathang tong sak sak ham tong sak kai tu sang sing pangai cái je borok ta khuk bukuk tamo message no khnai tong na ang por khani ba ko nang ko nyang ni selema baile oi ton ka jong samung sing su ya sing ka jong samung ro sungan thang kai bakha bai ka jong samung sing pangai ni nai je mansak sak kolom pitang mani abo ekta side kaham abo serial ni kolom piang mani abo kaham ke sa ka ton thane ba so ka nang ko nyang sunga jo ka borok khabai khu wan sunga kai gaita kesa paithak phajeng kok sam musuma kai ase giza kotor mawo dalai khalendani bagai rangni marirok cement haching chips rok busrok thangno ba busrok thang tongkhana sudu dalai yosini dalai yo sing ta sing sadgari hasing nakha nda sadgari hasing bai bahike pada pai laba wan lai to nya kai tabu chip go tim gari dongo nka bo bai ko bai kai pada pai lai no abo hai nka bo pasu jora exact sosok ya karon chung abo no tui exact ki jabli ya chung ni na to man khale to ka ye hansak khan tung abo kai na dalai hambaya ase kok sawino sensin kok salemano muthagan